Kulumak Lishabil Esiliqa kwa Jesucristo, Jois y Baón, San Lucas. Sahun li sábado, y Jesús dio chak chisolbaleb literamit sahun li chutlebarkab. Utkuan aran hun li ish, ak kwak shaklahuchiab rokik shjahel, shuan hun li musiqeh. Kutskut tik inka naruchish tutsubankirib. Nakiri laan li Jesús, ishpok rikin utkishyere. At ish, kirajenak chikla yahel. Kishkeli rup sashben, utsahumpat kishti kobresirib li ish, utki ok chishnimanki rulios. Aut ishbeni li chutle barkawar ki ok nakli Jesús, kishkirtasi sawan, utki ok chishyebare litenamit. Juan wakib kutang linarupi angelak. Tishal bi saeb li kutang an chikirtasik ut inka sal kutang sábado. Kicha ok li qaqwa utkishye. Eshak kapakalu, mainkata biche hunilesh nikihit leiboish, malak leibur, salishkwale paleb, sa sábado. Resh kambaleb chiukak. Utain, shrabin akwi lak Abraham, bakbush ban lakza, kwakshak lahut chiab anakwan. Mainkata biten torah shitbal, salipakbuki, salikutan sábado. Naktyo chishyebal ain, kechak shutan ebishik nikilokre. Abanan chishunleb litenamit ke saok sa chol rikin li satmacholech na lakshbanu. Ratin likakwa bijak shakustana ruem fokana shekira utsestaulis kolvale Rikinara Matias tiukwaber stirta sirna valikyak lakwanan hakwa Jesus Rikinara Matias tiukwaber stirta sirna valikyak Sita shak shirupa makhelal vet pataw Israel kwan Rikinara Matias tiukwaber stirta sirna valikyak lakwanan hakwa Jesus Rikinara Matias tiukwaber stirta sirna valikyak lakwanan hakwa Jesus Jesus, kahona koara, konak la achara, eblik yahon shil kotan.